Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Meurumpok keulai ngon lôn, Nasir Usman. Uroe nyoe sengaja lôn peugét saboh video singkat. Lôn neuk peutrang keu mandum bansa Aceh pakiban keuadaan Aceh uroe nyoe seuteulah GAM meunyeurah bak thon 2005. Aceh uroe nyoe phak luyak dalam sigala hai. Aceh uroe nyoe seumaken hina dalam sigala hai. Saban-saban geutanyoe kalon dan saban-saban geutanyoe teupeue, peunjajah ngon peungkhianat uroe nyoe di Aceh seumaken meurajalela. Dan nyoe mandum bisa teujadi akibat mantong na ureuëng Aceh nyang tem peutimang peunjajah, yaitu peungkhianat. Peungkhianat nyang lahé thon 2005 leubeh bahaya daripada peungkhianat-peungkhianat nyang ka-ka. Peungkhianat nyang lahé thon 2005 bék takheun jineuk peujak peujuangan nyang ka lheueh geukeubah lé almarhum Wali. Tapi awaknyan uroe nyoe beurusaha untuk dipeureuloh, untuk dipeugadôh peujuangan almarhum Wali nyang ka lheueh geupuga bak thon 1976. Deuh takalon bak acara 4 Desember dituka lagée acara 17 Agustus. Nyoe saboh peunghilangan seujarah nyang jipeubuet oleh Jawa dan peungkhianat-peungkhianat nyang na di Aceh. Nyang keudua, dalam rapat peungurus barô Partai Gerindra nyang diketuai oleh Prabowo, sidroe tukang poh bansa Aceh watée masa DOM. Disinan deuh takalon, poto Wali dilhat, poto almarhum Teungku Abdullah Syafi'i dilhat. Peue urosan ngon partai paléh nyan jak sangkot paut ngon poto Wali, ngon poto Abdullah Syafi'i? Nyoe saboh peunghinaan keu geutanyoe bansa Aceh. Oleh sabab nyan, dalam video singkat lôn nyoe, lôn peusampoe keu mandum bansa Aceh. Nyoe uroe nyoe bansa Aceh han keumah neulét lom Jawa di ateueh bumoe Aceh. Minimal, ureuëng Aceh nyang na di nanggroe beukeumah neulét peunjajah, peungkhianat nyang lahé thon 2005 di ateueh bumoe Aceh. Peungkhianat nyang lahé thon 2005 nyoe leubeh bahaya. Oleh sabab nyan, peungkhianat thon 2005 nyoe payah neusamak di ateueh bumoe Aceh. Sabab Jawa uroe nyoe tidong di Aceh, program Jawa uroe nyoe keumah dipeujak di Aceh. Meusabab peungkhianat-peungkhianat nyang lahé thon 2005 nyang peukong awaknyan. Geutanyoe bansa Aceh teutab tameudong. Udeb atawa maté, peukara tanoh pusaka, peukara tanoh indatu nyang uroe nyoe mantong dijajah dan mantong jimeucuca lé peungkhianat-peungkhianat nyang lahé thon 2005. Teutab seumangat terus beujuang. Udeb maté, peukara Aceh teutab tameudong. Nyoe nakeuh wasiet indatu geutanyoe. Nyoe indatu geutanyoe geuteng keureubeuen droe, geuteng keureubeuen hareuta nyawöng dan masa depan. Pakon geutanyoe hanjeuet. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.